calmer définitivement la toux dont vous souffrez. Saviez-vous qu'il existe des recettes que vous pouvez préparer à la maison pour guérir la toux? Lisez cet article pour découvrir les 3 remèdes qui vous aideront à accélérer sa disparition. La toux est un trouble qui a toujours existé. Il s'agit d'un symptôme qui peut révéler la présence de diverses affections comme la grippe, les allergies, les rhumes, les affections pulmonaires et bien d'autres. Comment calmer définitivement la toux? De même, la toux est l'un des mécanismes dont l'organisme se sert pour expulser brusquement des substances nuisibles qui se trouvent dans les voies respiratoires. Habituellement, la toux est trop gênante et occasionne un malaise général qui peut faire empirer l'état de santé d'une personne. Comment calmer définitivement la toux? Pour traiter la toux, il est souvent très utile d'avoir recours à des recettes naturelles à préparer soi-même, sans avoir à dépenser beaucoup d'argent ni beaucoup d'énergie. Dans ce cas, prêtez attention à la manière de préparer les remèdes que nous vous indiquons ici. L'oignon. Le remède élaboré avec de l'oignon est l'un des plus efficaces pour combattre la toux. Le pouvoir désinfectant, antitussif et expectorant de l'oignon permet de soulager bien des maladies. De plus, ces enzymes favorisent la fixation de l'oxygène dans les cellules et contribuent ainsi au bon fonctionnement de la respiration. Il est riche en oligo-éléments et en minéraux tels que le magnésium, le calcium, le chlore, le phosphore, le fer, l'iode, le potassium, le soufre, le zinc, etc. Il contient aussi une bonne quantité de vitamines A, B, C et E. Dans le cas présent, nous allons vous montrer 2 façons de préparer l'oignon pour qu'il puisse vous servir de remède naturel. Comment s'y prendre? Le procédé est simple, mais il demande un peu de temps. Il s'agit de peler l'oignon et de le couper en petits morceaux. Ensuite, mettez-le dans un récipient et ajoutez le jus d'un citron ainsi qu'un peu de miel. Lorsque vous avez mélangé les ingrédients, laissez-les reposer approximativement 6 heures. Une fois le temps écoulé, vous pouvez prendre 3 cuillerées du jus qui s'est décanté. Prenez-en 3 fois par jour et pour une période que vous prolongerez en fonction de l'amélioration de vos symptômes. Coupez l'oignon en rondelles et mettez-les ensuite dans une assiette. Puis, placez cette assiette sur votre table de nuit. C'est la seule chose à faire. Vous allez certainement sentir que votre toux diminue pendant que vous dormez et que vous arrivez à mieux vous reposer. L'ail pour calmer définitivement la toux. Comme l'oignon, l'ail possède de nombreuses propriétés qui permettent de traiter des maladies respiratoires, digestives, cardiovasculaires et de l'épiderme. Il agit comme un bon germicide. Il a également une forte action désinfectante et dépurative. Avec l'ail, en général la guérison est assurée. Le but est de préparer un sirop à base d'ail. Vous allez donc avoir besoin de plusieurs gousses d'ail que vous allez mélanger à du thym et à de l'huile d'olive. Vous saurez que ce mélange est prêt lorsqu'il aura suffisamment épaissi et qu'il aura une bonne consistance. Nous vous recommandons d'en prendre chaque jour une cuillerée à jeun. C'est ainsi qu'il vous fera plus d'effet. Vous allez sûrement préférer ce remède aux autres, car il va combler vos sens par son goût et par son odeur. Nous allons unir là les propriétés curatives du raisin à celles du céleri. Le raisin, pour son apport en vitamines et en antioxydants, ainsi que pour sa capacité vasodilatatrice, est un ingrédient indispensable pour soulager la toux.
De plus, il constitue un moyen efficace pour détoxifier l'organisme. Pour sa part, le céleri aux propriétés relaxantes dilate les vaisseaux et facilite la circulation du sang. Il agit également comme un puissant régulateur des fluides corporels en permettant d'en éliminer l'excédent. Vous allez préparer un jus expectorant curatif pour lequel il vous faudra une petite grappe de raisin, quelques branches de céleri et une quantité d'eau facultative. Mixez bien les ingrédients pour obtenir un mélange homogène. Prenez ce jus le soir et dans la mesure du possible, évitez de sortir. Ces recettes sont-elles efficaces? Généralement, ces recettes naturelles maison sont très efficaces pour calmer définitivement la toux. Mais le résultat dépendront en grande partie de vous. Tâchez de consommer des agrumes et hydratez-vous suffisamment. D'autre part, évitez de sortir lorsque les nuits sont fraîches et couvrez-vous bien. Une petite remarque, si la toux persiste ou devient plus forte, allez voir un médecin. Prenez bien soin de vous.